¿Te levantas con dolor de cabeza o molestia en la mandíbula? Podrías estar experimentando bruxismo, el rechinamiento o apretamiento involuntario de los dientes, comúnmente asociado al estrés y a los trastornos del sueño. El bruxismo puede causar desgaste dental, dolor facial, problemas de sueño, incluso afectar tu salud general. ¿Y qué puedo recomendarte? Conoce Bruxistop de acción rápida, un spray sublingual diseñado para el tratamiento del bruxismo. Una combinación única de ingredientes activos, incluyendo melatonina, pasiflora, espino blanco, valeriana y también vitaminas del grupo B. Y han demostrado ser efectivos en la reducción de los síntomas del bruxismo. El bruxismo afecta a millones de personas en el mundo. No dejes que te quite el sueño o dañe tu salud bucal. Y toma el control de tu salud dental ahora mismo.